Ale, ale. Oh. Nggih, suksma. Wong tenan cang sing lho. Nah, sing kéngkén, yang penting iraga damuh Ida Betara. Astungkara maan damuh. Luar biasa hari niki ujan seluruh Bali, seluruh Bali. Pokoknya dija-dija ujan. Abanang bébék. Éngkén? Hah? Éngkén? Tawang informasi to. Seluruh Bali ujan to, dingeh beritanya to. Seluruh Bali to. Dija kan? Di Tabanan. Né sopir éngkén? Seluruh Tabanan. Sebutkan nama kabupaten di Bali selain Tabanan dan Gianyar. Kabupaten apa to? Hah? Tawang. Sing tawang masih masaut. Kabupaten Tabanan, Kabupaten Gianyar, Kabupaten Jembrana. Apa, Bin? Bangli. Bapak hebat sekali. Mana ada kabupaten pengaji? Kabupaten Lungsiakan orang bensinnya. Aduh, hebat, hebat. Alit-alit niki luar biasa, tepuk tangan, namun. Pang kéné mara kanggo ajak ngorta nyambung. Lén jak panak tiangé jumah. Ajak ngorta sing ten nyambung, kenapi panak tiangé sing panak jelema, panak sampi. Karena ugan pidan méméné pas beling, sing bisa ngoyong. Bin melali, bin ngetiang tukang ngigel, bin kéné, bin kéné. Tiba-tiba akhirnya gelem. Setelah gelem, mikir melahirkan, apa ke rumah sakit, orangnya hepatitis A. Ngomong dokter, "Pak Sengap, ini istrinya mau melahirkan ini, kena hepatitis ini bagaimana?" "Lahirkan, Dok, lahirkan normal." Normal, begitu lahir, bin ke dokter, "Pak Sengap, ini sudah positif hepatitis A istrinya, anaknya ndak boleh menyusui ya." "Terus gimana, Dok?" "Jangan dikasih ASI, kasih susu saja." Pih, paling tiang ke supermarket ngalih susu saja sing ada. Ané ada susu Dancow, susu Bendera, susu saja sing ada. Bin alih dokter, "Dok, nak ada susu saja." "Nah, susu apa aja, Bang, tadi?" "Susu sapi boleh?" "Boleh." Susu sampi kal, Bang. Uling 1 hari kanti umur 4 tahun. Jani jeg terus sampi. Ajak ngorta sing masaut, terus sampi. Bu makan deh. Manus, belum manus? Jero sampi, makanya apa yang kita berikan kepada anak kita, maka anak kita akan seperti itu. Yén nasi baang, dadi panak nasi, nyidang raga dadi petani, yén burger baang, dadi panak bulé, yén jaja begina baang, dadi betara. Karena pidan ya, jani berbeda, yén pidan aké ngalih bé siap, cara munyiné raka sidan, yén sing Galungan, sing ngrasang bé céléng, jani tiap hari ada. Lawar yén sing puja wali di pura, sing ada jani tiap hari lawar plék. Pidan aké makena ngajeng bé siap, otonan, mara ngajeng bé siap, jani tiap hari. Makena makan mie, jani berbagai mie ada. Mie gacokan, mie kober, mie gelas, mie cat, lengkap. Dengan selera panas masing-masing. Nah, kalau nak magenep ada di guminé jani to. Yén orang guminé yén cara nak luhuré pidan ngorta, jani koné gumi Kali Yuga, yén tiang mabalik, jani gumi Kerta Yuga. Gumi dibagi menjadi empat masa. Kerta Yuga, Treta Yuga, Dwapara Yuga, Kali Yuga, jani orang Kali Yuga, sesungguhnya jani gumi Kerta. Yén pidan makena ngajeng bé siap, nguber siap. Juk siap. Jani pules-pules, bunguté uber siap. Telepon 14045 teka McDonald. Karena Bali makin sukses. Terutama daerah Ubud, Lungsiakan dan sekitarnya sukses. Ida Cokorda Aca sukses madué Aca Hardware. Minimarket. Hebat. Ané ngelah Pocari Sweat ternyata uling Lungsiakan mara tawang tiang. Kakak beradik dua bersaudara adané Wayan Kari ajak I Madé Sweta. Nah, perusahaan madan Pocari Sweat. Nak Bali liu sukses. Penyanyi top uli di Bali. Via Valen. Yo, yo, ayo, yo, ayo, yo, yo, ayo. Ané mageni lagu di SEA Games to. Via Valen ajak telu manyama. Via Valen, Via Susu, Via Kacang Ijo. Ajak telu manyama to. Makanya raga di Bali to yén bener ben ngrasi tiang Baliné, rahayu jagat Baliné. Laseré oyongan 12 nih, jangan dipakai ya. Ya, rusak matanya, Om. Nggak bisa nyeledet nanti. Hah? Alah. Sorry ye, aku udah menang ye. Aduh, nah makanya ini Bali ini harus dijaga. Nyén kal nyaga Bali ini, nyén kal negekang Bali ini cara jani to. Mangku ngibing jogét misi kéné-kéné. Nyén pelihang, ané ngrekam pelih, apa penari jogét pelih, apa mangku pelih, apa ané berkomentar pelih. Yén sing ada ngrekam, sing viral. Keto ja kadi rasa mangku ngibing, nak majangkut ajak kedua jak tunangané rekam to. Bisa dadi viral pelih. Makanya sudut pandang kita akan berbeda. Janganlah berkomentar yang tidak-tidak kalau kita tidak paham dengan situasi yang terjadi sesungguhnya. Makanya masa Covid ini lagi diajarkan betul pas Covid pakai masker. Akhirnya do nyatuang ané sing bener satuang. Cuci tangan, jangan mengambil tugas yang bukan menjadi tugas kita. Jaga jarak. Benehang iraga matata titi, tata krama, tata laksana di masyarakat. Jauhi kerumunan, suud iraga di nak Bali, masurya siu, ngelalah prinsip di nak Bali yang ajeg dengan seni, adat, budaya, tradisi, warisan leluhur iraga di Bali. Tiang lah nyama pang ada jak makengan nih. Ini jam 12 kal mara suud. Dilakoni Tompel. Pel. Kenapa? Cuman udeng misi kelip-kelip gitu tuh. Hah? Bukan, Wi. Santai nak, Wi. Menyala, Wi. Iya. Hebat udengmu seperti selendang dari kain Selasa selisih itu. Iya, Wi, aku juga biasa no. Bagaimana, Wi? Lang dap dap lang dap dap lang. Begalan sini. Suud. Suud, suud. Bodoh. Man ngigel di dini, yo. Wéh. Itu ngos rangda ulung. Gianyar, ya, Rija, cuma ngigel. Gun rangda salto dini bidan. Tahu benar. Sing itu. Pluk. Langsung gigi rangda. Cil gigin, Cil. Mula gumi Lungsiakan gumi sugih. Iya, gumi sugih. Muspa di pura. Ini. Ngenceh dija kadén, Cil? Dija? Di Kuala Lumpur. Kuala Lumpur, iya. Nyanyatkan liwat terus. Srek, srek, srek. Wéh, dini nak alas, coy. Aja no. Makanya tuh dini tuh, dija cing ngalih WC tetelu tuh buat tuh. Si kau si ngidang ngancing. Setengah ngidang ngancing. Ke ané paling sekangin, si kangin ngancing kéwala triplekné bolong. Ini cang berpikir, apa guna ngancing ini? Tapi hebat ini. Iya, hebat. Biar di puncak, biar di alas misi WC, ci kumah di kota pura ci sing ada WC. Iya. Dija ada pura misi WC, kan? Ini di pura dari Memang ini Betara ci ada kal ngenceh. Lebih lengah sini. Sing ada pura misi WC, ini nak wante lah misi WC, sing pura. Ini wilayah apa nih? Cil. Ini wilayah apa? Lungsiang. Wilayah pura apa wilayah Balai Banjar? Lungsiang lah, nih. Ngaruh. Menyala wi santai nak wi. Maka cina macam-macam. Ini nah lengkap di Lungsiakan dija, lé asal gua ada pura, ada wantilan, ada tongos pementasan, si WC, di umah ci wantilan gedé manibak. Wéh, ini ci macam-macam. Ngelah ci WC, kalau sing gaé kan, Den. Mula gampang. Cu kan jangan ngenceh, ngenceh nak ngenceh. Tadi gitu. Mun takon ya pecalang ini, ini pecalang lén, Swastiastu, Pak, dija tiang pakai. Iki, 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 celepang. Ijo ngenceh adang sih. Ya, cuma sih, ya. Calang, calang sih. Ijo ngenceh pajau dan dai naik bebas, ai. Tumben ngenceh, ngenceh nak ngenceh tuh. Tadi gitu. Mun raga celebusan bawa payas tuh yang beli ngenceh bisa foto aja naik. Oh, nah viral ya, gitu. Itu becang paling udah ngenceh, ngubat-ngubat begini. Orang ngenceh pada cret gitu, jek. Pak, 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 pak. Bapak ini. Cang berpikir di cumun ini jelema gitu, marang cipokan tuun, jek ibu-ibu nyongkok gitu. Cuma makan ceng, ceng. Tapi dah awak ngomong apa kuda ci pengayah dini di Lungsiang. Wah. Ben ci pura dalem, ben ci dini. Bakal ci anu bersyukur ci kita Ben di Payangan, ngiring Ida Betara di Lungsiakan. Weh, ni Ida Betara ni, lunga main ni mila ni, kelikai. Apa kelikai? Keliki. Apa kelikai? Ngode kelikai. Ni kelikai main kedun, ni di Payangan kedun. Tujuh pintu. Ini di pura itu, anu. Di pura lapangan voli itu. Itu. Pura désa. Itu pura désa itu masih simpan tuh. Makanya liu ini aduh. Nah, kau kijau lah. Udah, udah, udah. Baik, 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 baik. Di sedo bahasa tuni nang medaar, ai. Dia jadi orang kita undang. Dia orang sungai kita makan, ya. Seluruh Bali, seluruh Bali hujan, ya, ya. Seluruh Bali, ya. Di mana aja hujan? Tabanan. Woi, seluruh Bali ini Tabanan, ya. Apa nama kabupaten selain Tabanan dan Gianyar? Gianyar. Mana mau gonceng malu? Mana? Pamaka mana? Itu bahasa. Ternyata gigi ini waduh serjang sih. Gingsul tuh. Gingsul kamu ya. Kamu baru dua, gingsulnya om pitu. Itu sing gingsul gitu. Apa? Samrak. Nah, itu gitu. Mana? Belanja ada sana. Mau. Sana kamu, kalau enggak nanti om uluk nas kamu udah. Sana. Siapa namanya? Siapa namanya? Enggak, nih, Cu. Kalau tai udah ada. Tai? Apa tai? Oh, misi noleh. Gaya aku misi kene, batas benek, misi. Lén bo cenik katos yak, bir. Lén bo cenik merka. Di kata-kata, bayu ni, dia sari kita nyekok buang, kan. Main depan bagus, main. Boleh orang tua, Gus, Bu. Ini sambil berjalan, ai, antos sambil 5 tahun, cangklis, ci betul, cekik, cenah, ci, gitu. Bin 5 tahun, iya, apa, ngambelang ci ini, ci, sing di bondres. Apa? Di watangan. Cicing, ci. Yo, ci, gitu, macam-macam. Nah, ada sing ndang nentuang kehidupan dan kematian, no. Angkal hidup itu telu sing ndang nentuang. Apa? Apa sih kelahiran? Iya, nak lahir. Di rumah sakit. Oh, nduk berarti, ci. Iya, ci, iya, lahir kan? Anak cang lahir di bandara. Ada bisa, Dok? Mau ajak ke rumah sakit, kurangnya bagaimana istri saya, Dok? Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban, gitu, ketuban. Dan melahirkan. Maksudnya keluar air ketuban, yéh nyom getih hari-hari, banyak tak ada debat. Sebenarnya dari manusia, dari mau kair, mau kair, air di Selapir. Dadi manusia, dadi Anggapati, Prajapati, Banaspati, Banaspati Raja, bedan mati ki, ada Sang Jagur Mani, Sang Suratmo, Sang Belon Pato, Sang Goro Wikramo. Kenal ci jak ragané? Mara ibi saling telepon. Ci, ibu kan do Sang Suratmo. Bu ada mewakili bapak cang. Ci bener ada. Dadong ya. Wih, berarti bapak saya dadong cuma mitra di itu. Bagi gigi sih. Sing ada komunikasi selama ini tuh. Misalnya rajin berkabar, tumben aja gue. Bisa mitra ya dadong. Makanya gitu, kehidupan kan, kelahiran masih ada dua. Ya, lagi ada dua kelahiran. Mbok dokter. Sing ada. Tadi sing ada dokter ngidang ngeduang lahir, main orang cang, ya. Ponakan cangé, Bu. Inggih. Tanggal 25 koné kalahir. Hari apa? Hari kayang tanggal 25 ini kan hari Kamis, bin mani. Oh, mani ini? Mani. Jam kuda? Jam 10 semang. Menit ke kuda? Sing dawang. Oh, detik ke kuda? Sing dawang. Ada sing ngidang ngeduang lahir. Oh, gitu. Sejak pada udah bertarung nih ngidang ngeduang, perawang. Oh. Terus kelahiran sing ngidang ngeduang. Ada yang nomor dua apa? Apa? Jodoh. Ini ada ngidang ngeduang jodoh. Nak pitung tiban nak metungan bisa suud. Nak mara awai metungan bisa nganten. Sudah jangan rumah jangan. Ini cara nih jadi nih, nyesep mipet nih. Nih, aku sesep tuh. Nih, jangan belajar ngisep kamu itu. Nih, nyin jodoh nih benar. Ada sini nawang jodoh nih benar, no. Aduh, berarti sudah jangan rumahnya. Ingat. 17 tahun aja ke bareng-bareng, kayak jadi sing nganten-nganten. Berarti ada masalah keluarga, dong. Sing nak saudara kandung. Bareng. Mungkin ini kena yang motor nih. Nak meduna, nak omong nih. Kita orang bareng-bareng, loh. Makanya tuh jodoh sing ngidang nentuang. Ané ketiga kematian. Ini ada ngidang nentuang kematian. Sekan munyi. Mara ibi ini segala jang motor gedé-gedé bin mani bisa mati. Jero bapan cangé. Mikir. Kan bapan cangé uga ento kan ajak cang ke rumah sakit pas Covid. Oh. Ini yo sesak. Oh, berarti cupit rumah sakitnya? Jadi cupit. Mau sesak ya tuh. Bapan cangé ugan Covid dia sesak ajak ke rumah sakit. Oh, gua cupit rumah sakit sesak kan ini. Asma. Ajak ke rumah sakit gitu, Bu. Oh. Dokter di rumah sakit, dokternya jaga jarak, Pak. Jaga jarak begini. Sini dulu gitu. Swab aja dokter. Oh, bener mati. Dia bisa. Pun sap-sap gitu ada. Swab. Celek song cunguh nganti song jit tuh kertas uang lengkap lantaran. Bagaimana hasilnya, Dok? Lagi 3 hari baru ada hasilnya. Boleh gitu? Begitu, mungkin nanti. Sekarang gimana? Boleh pulang tapi jangan kemana-mana ya. Ya, ya, mulih kena nanti. Begitu naik mobil, baru jalan 1 kilo, nengil, nang. Ih, iki nang. Aku nih, jangan ada masalah apa, nang, si mesaut, yo. Baru cek ini, bisa ada jenuh. Ih, mati, nang. Telepon nang keluarga. Telepon, kedut, kedut. Bapak nih, Bu, mau jalan, gitu. Cukup nengke ada jalan. Ada nengke? Dia bang mau jalan, mau naik motor, ini, gitu. Adi suatu keluarga ci limo kéné nah. Bapa mau mati. Orang mau mati. Bapa mau mati tuh. Adi bisa mati. Sing tawang tuh sedang orang tuh coba tuh ngecek. Mana iya, Mas? Mun sing ngeling yo. Apin ngeling. Takonin cang, sing ngeling sih gitu. Apin ngeling masih sing hidup apané gitu. Begitu. Ya, lu gini keluarga. Oh, cang ikhlas, ikhlas gitu mah. Pakdé cangé langsung gitu, "Pakdé, bersihin bedang ini, Pakdé, Bapak." Hau, bersihin mayat ke teko dong. Begitu. Bapané bang ngalih, saja Pakdé cangé ke jumah yang di muka rumah itu. Oh. Bapak cangé lelek ini, cuma bapané ini bawa pusing ngidang kéné. Apa boleh dangin? Oh, apa boleh dangin? Pakdé cangé menek boleh dangin. Oh. Seluk kolong ini mutik bahkan. Berarti kan hidup Bapak ci sakti dong. Sing kolong boleh dangin ini seluk mutik. Berarti apa kunci munyi gitu? Begitu apa nang lantas. Oh. Begitu bin mani ini teko petugas astronot. Astronot apa? Ané jero tukang ngalap tabuan. Bagian SKPD. SKPD, APD. APD. Itu begini, metakon, "Rumahnya Pak Sengap di mana nggih? Wénten napi?" Gitu, no, di luar rumah saya. "Yang ingin ketemu sama bapaknya." "Oh, nggih, di kedajane di warung nggih." Oh. Cang, "Nggih, Pak Sengap." Kata, "Nggih, nggih, nggih. Mriki, mriki, salam. Ampunang salam dan dados." Oh, jaga jarak. Jaga jarak. Kak, cang di beli dangin. Iya, dija negak. Petugasé di jenengé negak. Oh. Dia takon petugasé. Oh. "Bapaké wénten?" "Wénten di sanggah," gitu. Oh, sing ora anjir raman ci mati. Sing aja metakon wénten, wénten di sanggah nang ribi ling yang cang di rong lu gitu. Kan sing mungkin dija. Begitu gini bin petugasé, "Hari suwe bapaké di sanggah?" Mungkin kagak tong pejang kadén nu mitis sing bawa. Dados yang mrika dados sanggah ya petugasé gini kipa-kipa. Jén bapaké nika, nika di rong telu. Waduh, mungkin yo. Ngejar petugasé. Mau deh gitu. "Pak, yang nang apa surat niki?" "Surat apa itu?" "Bapaké positif." Mimih. Langsung cang kecok. Tadi mau kecok. Mak plastik. Kemudian tekep kemulannya. Isolasi. Udah dari yang burung cangé betul taksu kena. Adi, aduh, lemo stres kéné. Bisa betara silaturahmi. Eh, pelajaran pada di mana itu betara wiyapi wiyapaka. Bensin dan sing terpaksa. Apa wiyapi wiyapaka tuh? Milah ada. Kéngkén tak tersentuh oleh api, tak tersentuh oleh air. Kéngkén ci. Nying orang betara tak tersentuh. Dija tak tersentuh. Memang ci kita nepuk betara. Sisa acung ci lemo nah. Ci sinten nepuk betara? Sing ada. Sinten nepuk betara? Sing. Sudah di mangkung. Mesti nepuk betara. Memang ci dia nepuk betara, dah acung ci lemo. Mun mara prajuru iki matur. Nunas itu dari sareng sami muli, sadokan. Itu betara. Nepuk betara nih. Gitu hebat nak Bali, bisa mewujudkan yang tidak tampak menjadi tampak. Itulah konsep di Bali, personal God and impersonal God. Apa tuh? Ada yang tampak dalam bentuk perawatan, ada yang tidak tampak dalam bentuk kucit. Ya, ini orang kucit ke pesu. Nyén ci urip pesu. Hah? Nyén ci urip pesu. Pasti aing ngalih sana. Ikan. Aing itu ngalih nengki marah tuh. Ikan mana? Eh, preman ini lungsiang tuh. Waduh, sebelah preman. Oh. Awaknya gede. Cang liu, usan liu, Man. Apa? Ji sata lu, Man. Apa tuh? Preman. Permen tuh. Eh, cing. Ini Cang Dini berpikir ada macan makan Oreo. Nah, banten dan apa? Dan apa tawang? Apa tawang ki? Oreo, sing tawang gitu. Sajan. Ikan. Wafer sih. Jadi buka aja nih. Weh. Lunas nih kan, malu. Jadi mau apa ini nih? Pasang layah kan? Weh, jangan. Oh, plastik ini tuh jadi. Iya, cuma, Mama. Jenjang amane mana semangat dari rapi apa sih? Ngai-ngai ke plastik. Jangan simpan kena kemong ngomong plastik. Ya, dan lulu jadi ke badannya alih gitu. Simpan ini. Ben. Tony. Ini kita jawab tuh. Tuh nyén. Bentar macan. Bungut ci. Eh, ci nyén ci boleh pesu. Saya di ngaca ci. Bawa nama. Kamu. Spesial aja ci tukang titipan. Kamu simpan ya. Nanti tolong simpan baik-baik seperti aku menyimpan hatimu di dalam hatiku. Eh. Eh, yén né alé cuci dah bang apa cara wow. Mapi, mapi. Jeneng sebang muda. Kelas berapa sekarang? Kelas 8, wi kelas 9. Kok jadi sih orang wi? Cici kelas 9, 99. Nah. Eh, tinggal mati. Lek, boy. Oh. Penabuh bersiap. Nggih, tiang nas ring pone. Preman begini. Layah pasang pergi. Uling Tabanan sing amang-amang cuma lo. Di mana, Cik? Maling. Apa itu, Cik? Gila, gila. Kamu bekel daso. Ya, ya, ya. Oh, enggak, ini ya, bungut om di sisi kok aja. Bos dah dong. Ayo, ada. Ya. Ayo. Tiga lo, boy. Nah, coba, boy. Ya, dengke sih, ayo. Masih enggak sih. Oh, iya. Mana ya, dengke aja, gegak aja. Eh, ada di sini dong. Berapa harganya tadi, tadi? Iya, iya, padahal. 5.000 ya? Om beli 2.000 ya. Ini nomor satu ya. Baci, baci dua kali ci lebih ngam. Oke. Ini tidak nggak sering segegong Jagra Winangun. Apa adanya? Jagra Winangun. Jagra tadi ini menjaga, Winangun itu bangun. Mari kita bangkit. Itu artinya. Kan kita ada kan? Wah. Bro, kepala suku di belakang menunjuk, bro, kepala suku, bro. Apa aja kan? Siapa ada, ada? Bebas. Nah, gue Gogong bebas jaya abadi. Oke, kami seken gitu. Iya. Segegong sancita karma pala. Kira pasukan itu unggal lagi. Nah, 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 jangan apa ya. Naik dalam, Bo. Nah, nah, coba. Bo. Bel, bo, masih. Bo, bo, lihat cang malu, aku pun cang bo ngigel. Nah, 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 benar. Ngigel, eh. Coba. Bo. Nah, terima kasih, coba. Bo. Nah, nah. Ngigel. Nah. Bo, kan. Kan orang cang bo. Nah, coba. Bo. Nah, terima kasih, nah, gitu. Nah, ngigel. Coba. Nah, gengget sih, cang motor orang cang bo, nah. Coba, aduh, ya. Bo. Nah, coba. Nah. Lemah, bo, bo. Gengget. Kali iya lu. Gengget. Dak umur tuh. Dak lah, masih gendang tuh. Oreo, ada Oreo, mah. Nah, sih. Iya, aksama, aduh, padahal sebenarnya nyaman dia nak lo, apa pesan lah ya. Aget, jeneng ini cara macan. Macan, ledang, aduh, padahal. Ini gitu. Senang. Oh, sing, sing. Sing, banding sing. Aduh, dingin awak sih. Iya. Aduh. Sing, iya. Nih. Kéngkén. Aduh, dingin awak sih. Dingin, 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 kéngkén nih. Hujan-hujan sekali. Bener kéngkén. Kéngkén kalau dingin. Sugra ngamargi, sugra, sugra ngamargi. Kamu kemana, Yang? Eh, iya. Nih, ya duit. Iya, tapi cepet banget. Kéngkén ini. Ini aktif ya. Langsung dong, dong apa sih? Satunya kita menyamui. Kita menyamui ya. Ya. Gaya ini. Ci, ini demen cang liap-liap apa ya? Nah. Ih, begabal. Mana, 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 mana? Segong sancita karma phala. Ketik layar, Ah, bo, udah bungut. Gong. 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 Cing. Gong. Cing. Gong. Cing. Gong. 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 Ai, ai. Tinggi, tinggi, tang, tang, tinggi, tinggi, tang. Tinggi, tang, tang, tinggi, tinggi, tang. Ir. Oh ya, dia tua tengah. Nah. Ternyata sing lah anu. Bos, antu. Bos, bos, harus. Kepala preman tuh. Kepala preman. Sing ada unduk pecenik nang alin bos. Bos saja. Yén bener ci bakti, ci bener ci ketua nang alin bos. Jadi ketua. Yén kelih ento amun bos. Aja. Ada orang ramah ci mau bos, mau bos, bos. Oh. Dia ci peduli jadi ramah ci. Nanti mati nanang ci, dia ci peduli. Aja. Jadi itu mimi ci remang ci. Oh. Kajen bagi di lemau nah. Iya. Ci. Iya. Itu ci dia ci bakti ramau. Jangan aja bapan jangan terus bakti jam. Maksudnya kan? Terus jam purnama jangan bakti jam bapan jam purnama di dalam bakti jangan. Eh, itu mau bakti dari ya. Bakti itu kayak sayang. Oh. Nurut ana sih angliakan sih kang atunaya sing ada luwih tresnani rama dengan panak. Man. Yén ci minang gelah tuna, suud ja tuna, ada mantan tuna. Yén ci gelah kurenan, suud ja kurenan, ada mantan kurenan. Yén ci suud ada jak rama, sing ada mantan rama. Mangkana sayang jadi mémé ci nu idup yang besik. Dawa ke baju limo. Memangnya ci sayang. Yén ci sayang ya rama anjay. Yén ci jadi pun suud yang ada ni langsung ada ci mémé anjay. Iya. Jadi nyambat mémé, suud nyambat mémé. Nah itu mé. Kemudian, né bape 100 belanja mu, beli raga tipat apa-apa 100. 100 banyak beli tipat. Udah. 100, beli tipat 5 kali, 100 bang pis, bang do bekal ngebet pada wang cie. Ngemang rerama pis 100 ubat abet kanti kelungsiakan. Inggih. Oh, ci madan panak suputra. Ih, ngemang mémé itu suputra kayaknya, Ci. Cang di Bupatan Ubud. Iya. Parkir ditu. Biasa namanya parkir 2 kali. Hah? Cang 100 bayar, cang. Parkir apa? Tukang parkir adi bengong ya gini. Adi bengong susuk pakai pakai. Iya. Iya. Aduh, jadi penghantu, Ci. Apa? Terbit, Ci. Mana saya caper peran tuh. Ini. Api. Oh, iya, itu dia. Medal, medal itu apa nambah, Pak? Pak. Itu yang itu. Tapi, tapi. Ulo, ulo duwe. Hah? Oh, nggih. Ampun, yang anu niku, yang itu benyah dia. Nah, duwe nah, aku gitu, Bu, galah, Bu. Nggih, karena Oreo ambil wau. Niki nih ngambil Oreo, niki, niki. Nggih, nggih, nggih. Saya nak menang niku, Bang, apa gugur? Ampun, ampun, boleh. Ampun, ya, Bang, nggih. Ya, ampunan boleh toleh. Lek jalan yo. Gitu. Nah, skincare juga. Eh, napa, napa? Oh, nah. Nunin itu, nak mula medal, nak mula itu, meduwe alas, macan. Makanya gitu saya tidak jalan dua. Ci ngemang pis 100 raman ci ubat abet ci pangkawang ci rajin. Ih, pangkawang ci balik. Cang banget, cang kita mang ini tepis. Cang 1 juta ngemang mémé cang 2 hari sih cang order. Di, udah nggak? 1 juta. Eh, serius? Wah, ci mara ngemang pis 100, né pis 100, pang paling bareh segitu. 1 juta? 1 juta udah mémé cang kéné, mémé. Apa né? Pis, kadén kurang. Ai, kudu né ngap. Ah, Kang Wang, baru pedek. 1 juta. 1 juta apa, Cing, ngap? Juta. Busan, tuh, busan. Busan dia beli, Cing, ngap. Jangan dia beli, ya, cang, sing lah beli. Sing maksudnya, Cing, 1 juta, kita cang mangga 100, so. Tapi cang sing order, Cing. Aja di luar, dong. Kudu motor 1 juta. Mungkin ini aja. Mungkin ini, abu, abu, bang panak sih. Pasti kita udah dua. Yén baap bis gitu, mé, mé baap yén mé. Aduh, mémé bang DP mau panak sih bang mau, mémé mau bisa ngelipis, kita mau buat kan? Oh, nah, bapak panak sih mau SPP, ikutin sing mau SPP kan, dong? Oh iya, mau main beasiswa. Sing masuk. Gua udah gitu. Abu, abu, mé sing, sing, abu, campur lah. Mirah. Ini, cing, abu, tengok. Wah, waduh, waduh. Mini mana Suputra sekarang. Luwih dia tidak dipanak, belum kan? Langsung mémé cado, rahayu. Jalan. Apa sih lagi? Aduh, Mak, ya kanti nak dua, apa sih apa nih? Jak apa laku ci pasti sukses. Pasti. Eh, restu luar biasa, tuh. Restu, tuh. Wih, dia luwung ci nak nasib ci luwung. Ini caca ngomong P100 pemilih. Ngancang ini pelih tuh gitu. Nah, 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 jangan, jangan main cibung lah seken po nah jalan-jalan jemak cang lima main cang main cang. Misalnya nih pun nih baru pada luwih. Jangan itu ci kalau siakan rahayu berjalan di Panglanus tekan tempat pangidang ci berjalan apa aja tujuan. Boleh gitu. Celep main dah kamar. Oh. Cek langsung pesu yo. Iya. Wah, cicing cai gitu. Adi bedé. Eh, kan, ini ngelak pipis memang bedén kasurnya. 6 juta. Cik mang pén mémén cik kuda. 1 juta. Dija cik mang. Dén kasur. Kuda cik mang cik. 2 juta. Dén 2 juta aja. Jangan, Bu. Eh, bungut cik. Kelungsiang bungut cik kaing-kaing ngomong mang mémén 1 juta, jam 200, kuliah guna kaya ke sing kereci yo. Gelem durhaka cik. Aja. Udah kan? Yang ngadu biasa mang cik itu yang sayang ya rumah. Sekarang apa yang penting ada pada boleh cik harus kemana? Daripada cik balik cik pas mémén cik. Dijok tuh kan ada pada kehormatan mémén. Paling cik pes lain. Cik sing ngerti ya dah harus paham cik. Mau penting penting. Ayo malu. Engken. Ibi cing ini pe jajang mangatus tuh. Engken. Nu apa cing? Kotlanya. Oh. Tuh, dija mana tawang? Dija dah. Tuh, apa pes hasil maling itu? Iya, Ratu Betara. Dong ci pura-pura baik, tidak di lemo ci bareng ci menikmati. Eh, jelema jak dua, jelema durhaka ci ci Pak. Eh, ci jelema pendosa ci dua. Eh, ci Pak, cang jelema suci nih. Cang sing dek, cuma kegaen ci. Biar cang sing ngabdi ci Pak. Cuk ci. Nyén suci. Cang suci ci pendosa ci dua. Ibi montor ci uga ke Karangasem, nyén meliang lengis ci 300. Wih, ci meliang lengis 300 sing ya. Pesta masih. Apa lagi ya? Jangan kena lagi terus. Ada, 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 ci jelema durhaka, ci masih. Berarti ci durhaka, cang durhaka, ci jelema durhaka. Berarti gak lu jelema durhaka. Apa? Durhaka. Durhaka. Di, boleh dong. Yang liwat boleh? Durhaka. Tuh, satuang apa. Jadi gini, nah, rago ada di jauh. Ada mana di Tanjung Pura? Di Kalingga. Oh, saja. Di Sanjo mah. Di Sanjo, Sanjo. Pura. Ini di Kalingga Pura kengken ada Bang Yatnya uling pidato. Ya. Di Kalingga. Weh, ngiring. Weh, di Kalingga itu karena mana ibu kota Tanjung Pura itu kecamatan nih. Bungut mula ngelih. Satu bisa jauh. Ingat jijan. Oh. Ada di Kalingga. Hah? Ngiring di Kadi Rakriano Patih Madau. Madau, bukan Madau, cik. Patih. Kriano Patih Madu. Jadi. Ida kal nangun yadnya kengken kaden. Yadnya ida ni jeg sing suud-suud kena kebiasaan. Nah, kalau jadi lah, panggil lah. Alah. Oh, ini Ratu Palungguh Gusti Patih. Durus-durus medal Ratu. Barekan maka tiga sampun nyantos minakadi sapamargan Gusti Patih. Inggih, durus-durus. Surup Sang Hyang Dewangkara. Inggih, inggih.